Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Kaszubski Idol, w którym szukamy najbardziej uzdolnionych mieszkańców Pomorza. Do tej pory przed komisją zaprezentowało się ponad 50 uczestników, a to dopiero półmetek naszych przesłuchań. Dzisiaj gościmy w Sierakowicach. Włóczony wszystko graje? Dobra, to możemy zacząć. Nie wiem, sam już dużo tak emocji, wszystko się we mnie budzi, nie wiem co będzie, zobaczymy. To jest. Mój tata kły piłkę za trzedeci zaniadył, wywiązył ja do łeza i fyksa płecygnył. I biegnie tata biegnie i łeły mac, i Bóg se chwycił w garst, a żeby biegł łezo, ten jasny piorun czas. To jest bardzo fajne, to fajnie, ja wielki komisja stoi, tu z piwem dlewa i to jest naprawdę, dla mnie to jest szok, ale fajno, bez stresu, tak, Kasiebi, no to tak są. Gdzie ty idziesz? Tiłe, na kym? Kasie przyjdą, teraz co nie nadajesz, bierze do domu, nie? Ja idę śpiewać, bo ja chcę i Queens, nie? I to im zieka, witam jak gdzie ja był. Bycimy jak to bodze. To jest wszystko? No, dziękuję bardzo. W gwarze tajemnic brzmi nowy, nieznany głos. Chcesz dalej? To ja może pomogę, co? Dużo osób nie wiedziało, że śpiewam, tylko na przykład z klasy i kilka osób. Mogli wybrać zło. Na przykład teraz w szkole był konkurs Wyraz siebie, który wygrałam. Lecz silni łaską Twą razem szliby lepszy tworzyć świat i lepsze dni. Ale to Tomek jest tym złym, ty musisz tam 2 punkty tam dałeś, nie? I gdy z wiezorach z drinków Do grającej szafy tuż wrzuc jeden maleńczy det. Zaprezentowałam krótki układ choreograficzny. Działo się wiele, można powiedzieć. Co to są te wodotryski? Bo... w 4 słońcach. Uważam, że ten konkurs jest w stanie mnie naprawdę bardzo dowartościować. Wie pani, nawet czasem myślałem o tym, czy nie zostać takim samozwańczym kaszubskim idolem. Wciąż stoi tam samotnie z plastikowych rzęs. Nawet wiem, co zaśpiewam. To nie jest problem. To, co mam, No, przed samym wejściem na pewno jest mały stres. to radość najpiękniejszych lat. Ja już się tak nie stresuję, tak bardziej na luzie. Mam nadzieję, że wszystko się uda. To, co mam. No, a język kaszubski. I'm a spaceman flying high. I am the astronaut in the sky. Myślałam, że to tak ogólnie. Don't worry, I'm okay now. Idol kaszubski było to Ziemia Kaszubska, ale można śpiewać różne utwory. Dzisiaj ciebie nie ma obok mnie. Zimno mi, mam dreszcze. Jeszcze jest konkurs? Aha, dobrze, jeszcze czas. Już nie koją słowa te. Witro im rzeczy, że jojem w finale. Zakończyliśmy właśnie casting w Sierakowicach. Odwiedziło nas 13 osób, z czego 8 zobaczymy w drugim etapie. Kolejnym punktem na mapie Kaszubskiego Idola są kartuzy. Wczoraj ja byłem smutny w ogóle i ja już dostałem SMS-y, co się dzieje.